Mon frère, ma sœur. Bienvenue sur la chaîne, La Voix de la Prière. Si tu es ici en ce moment précis, ce n'est pas un hasard. Peut-être que ton cœur est fatigué. Peut-être que tu traverses une saison d'inquiétude. Peut-être que tu as besoin d'une protection spirituelle que seul Dieu peut donner. Avant d'entrer dans cette prière profonde inspirée du psaume 91, je t'invite à poser un acte simple mais puissant. Abonne-toi à la chaîne si ce n'est pas encore fait. Like cette vidéo pour soutenir la diffusion de la prière. Écris en commentaire, je demeure sous l'abri du Très-Haut. Ce simple acte est une déclaration de foi. Et si aujourd'hui, Dieu voulait te rappeler ceci? Tu n'es pas exposé. Tu n'es pas seul. Tu n'es pas sans défense. Il existe un lieu spirituel où la peur n'a pas accès. Un refuge où l'angoisse ne peut entrer. Un abri où même les tempêtes les plus violentes perdent leur pouvoir. Ce lieu s'appelle l'ombre du Tout-Puissant. Installe-toi. Respire profondément. Nous entrons maintenant dans une prière méditative inspirée du psaume 91. Père éternel, Dieu Très-Haut, refuge des âmes fatiguées, forteresse de ceux qui chancellent. En ce moment précis, je viens me placer sous ton regard. Je viens me tenir sous ton aile. Je viens demeurer à l'abri du Très-Haut. Ta parole déclare dans le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, je veux demeurer. Pas seulement te visiter. Pas seulement te chercher dans l'urgence. Mais demeurer. Apprends-moi la fidélité silencieuse. Apprends-moi la constance dans ta présence. Apprends-moi à habiter ton intimité comme un enfant habite la maison de son Père. Ô Dieu Très-Haut, tu es au-dessus de toute autorité. Au-dessus de toute menace. Au-dessus de toute peur. Quand le monde vacille, tu restes inébranlable. Quand les nouvelles troublent mon esprit, tu demeures le même. Quand mon cœur est envahi d'inquiétude, tu es mon rocher. Je me réfugie en toi. Je quitte mes raisonnements anxieux. Je quitte mes scénarios de crainte. Je quitte mes projections négatives. Je viens m'asseoir dans ton refuge. Ton refuge n'est pas un lieu géographique. C'est ta présence. Ton abri n'est pas une structure humaine. C'est ta fidélité. Seigneur, fais-moi entrer dans ce lieu secret. Là où le bruit du monde s'éteint. Là où les accusations perdent leur force. Là où les menaces ne peuvent pénétrer. Je choisis aujourd'hui de croire que je suis en sécurité en toi. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Oui Seigneur, je le déclare. Tu es mon refuge. Quand les relations deviennent complexes, tu es mon refuge. Quand le doute s'installe, tu es mon refuge. Quand la fatigue me submerge, tu es mon refuge. Tu es ma forteresse. Les murs de ta protection ne sont pas faits de pierre. Ils sont faits de promesses. Ils sont faits d'alliance. Ils sont faits de fidélité éternelle. Même si je ne vois pas toujours ta main agir, je crois que tu me protèges. Même si je traverse des vallées sombres, je crois que tu es avec moi. Apprends-moi la confiance enracinée. La confiance solide. La confiance inébranlable. Je veux m'appuyer sur toi plus que sur mes capacités. Je veux dépendre de toi plus que de mes stratégies. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur. Seigneur, tu connais les pièges invisibles. Les pièges du découragement.
les pièges de la comparaison, les pièges de la tentation, les pièges du mensonge. Délivre-moi. Délivre-moi des pensées qui ne viennent pas de toi. Délivre-moi des paroles intérieures qui m'accusent. Délivre-moi des habitudes qui m'éloignent de ta paix. Quand je ne vois pas le piège, sois mes yeux. Quand je ne discerne pas le danger, sois ma lumière. Quand je suis tenté de tomber, sois ma force. Je crois que tu me délivres même avant que je réalise que j'étais en danger. Merci pour les batailles invisibles que tu combats pour moi. Merci pour les dangers que tu détournes. Merci pour les portes que tu fermes. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Quelle image de tendresse, Seigneur! Tu n'es pas seulement puissant. Tu es doux. Tu n'es pas seulement roi. Tu es Père. Sous tes ailes, je me repose. Quand mon âme est agitée, je me blottis contre toi. Quand je me sens incompris, je me cache sous tes ailes. Quand je me sens faible, je m'appuie sur ton cœur. Ta fidélité est un bouclier. Elle m'entoure. Elle me protège contre les flèches du doute, contre les flèches du rejet, contre les flèches de la peur. Je n'ai pas besoin de tout comprendre. Je n'ai pas besoin de tout contrôler. Je peux simplement me reposer. Apprends-moi le repos spirituel. Ce repos qui ne dépend pas des circonstances, mais de ta présence. Seigneur, tu connais mes nuits. Les nuits d'insomnie. Les nuits d'inquiétude. Les nuits où l'ennemi murmure des mensonges. Mais ta parole déclare: tu ne craindras ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Je refuse de laisser la peur gouverner mon esprit. Je refuse de nourrir les scénarios catastrophes. Je choisis la paix. Même si l'obscurité semble épaisse, ta lumière est plus forte. Même si l'angoisse tente de m'envahir, ton esprit me rassure. Je dépose mes peurs à tes pieds. La peur de l'échec, la peur de la maladie, la peur du rejet, la peur du lendemain. Je déclare que tu es mon gardien. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais tu ne seras pas atteint. Seigneur, cette promesse dépasse ma compréhension. Dans un monde instable, tu promets une protection. Non pas l'absence d'épreuve, mais ta présence dans l'épreuve. Je ne regarde pas les chutes autour de moi. Je fixe mes yeux sur toi. Je ne mesure pas ma sécurité à ce que je vois, mais à ce que tu déclares. Donne-moi une foi qui ne dépend pas des statistiques. Une foi qui ne dépend pas des tendances. Une foi qui ne dépend pas de l'opinion. Je veux une foi ancrée dans ta parole. Car il donnera des ordres à ses anges à ton sujet. Seigneur, merci pour le « puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom ». Seigneur, je t'aime. Non pas parfaitement, mais sincèrement. Je veux te connaître plus profondément. Je veux connaître ton nom, ton caractère, ta nature. Je veux que ma relation avec toi dépasse les habitudes religieuses. Je veux te connaître dans l'intimité. Protège-moi. Non seulement physiquement, mais spirituellement. Protège mon cœur. Protège ma pensée. Protège mes décisions. Seigneur, tu ne promets pas l'absence de détresse. Tu promets ta présence dans la détresse. Et cela change tout. Quand je traverse l'épreuve, tu es avec moi. Quand je pleure en silence, tu es avec moi.
Quand je me sens dépassé, tu es avec moi. Ta présence transforme la vallée en lieu de croissance. Je ne suis pas abandonné. Je ne suis pas oublié. Je ne suis pas seul. Seigneur, ma vie est entre tes mains. Donne-moi des jours remplis de ta paix. Donne-moi des années remplies de ta présence. Que ma longévité ne soit pas seulement biologique, mais spirituelle. Que ma vie ait du poids éternel. Que chaque jour soit une occasion de te glorifier. Père Très-Haut, je choisis de demeurer sous ton abri. Je choisis la confiance plutôt que la peur. Je choisis la paix plutôt que l'angoisse. Je choisis la foi plutôt que le doute. Couvre-moi de tes ailes. Fortifie mon esprit. Établis ton refuge en moi. Que mon cœur devienne un sanctuaire. Que mes pensées deviennent un autel. Que ma vie devienne un témoignage. Je proclame que je suis à l'abri du Très-Haut. Je repose à l'ombre du Tout-Puissant. Et rien ne pourra me séparer de ton amour. Amen. Seigneur, dans le psaume 91, tu nous révèles ton abri. Tu nous montres la sécurité. Tu nous enseignes la protection. Tu es la forteresse. Tu es le bouclier. Tu es l'ombre du Tout-Puissant. Mais maintenant, mon Dieu, après avoir trouvé refuge sous tes ailes, mon cœur comprend une vérité plus profonde. Tu ne veux pas seulement me protéger. Tu veux me conduire. Le refuge est le lieu du repos. La conduite est le chemin de la confiance. Sous ton abri, je me sens en sécurité. Mais dans ta direction, j'apprends à marcher. Car la protection ne m'immobilise pas. Elle me prépare à avancer. Et alors que mon âme repose encore sous tes ailes, une autre parole s'élève doucement en moi. Une parole de berger. Une parole de guidance. Une parole de relation intime. Seigneur, après m'avoir caché sous ton abri, tu te révèles maintenant comme celui qui marche devant moi. Dans le psaume 23, tu ne parles plus seulement de protection contre les dangers. Tu parles de relation. Tu ne dis pas seulement « je te protège ». Tu dis « je te conduis ». Et mon âme murmure « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien ». Oui Seigneur. Si tu es mon berger, alors je n'ai plus besoin de contrôler chaque étape. Si tu es mon berger, je peux relâcher l'angoisse du lendemain. Si tu es mon berger, même les vallées sombres deviennent des passages et non des pièges. Père Très-Haut, du refuge à la marche, de l'abri à la confiance, de la protection à la direction. Conduis-moi. Si tu m'as gardé du danger invisible, guide-moi maintenant vers les pâturages paisibles. Si tu m'as couvert de tes ailes, mène-moi vers les eaux tranquilles. Je ne veux pas seulement survivre. Je veux être conduit. Je ne veux pas seulement être protégé. Je veux être transformé. Fais de moi une brebis attentive à ta voix. Apprends-moi à reconnaître ton murmure. Donne-moi la paix qui naît de ta présence constante. Car le refuge m'a rassuré. Mais ta conduite m'enseigne la confiance. L'Éternel est mon berger. Père éternel, Dieu fidèle, berger de mon âme. Aujourd'hui je viens devant toi avec simplicité. Je viens comme une brebis qui a besoin d'être guidée. Je viens comme un cœur qui cherche la paix. Ta parole déclare. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Seigneur, je veux faire de cette parole une vérité vivante dans mon existence. Tu n'es pas seulement un Dieu lointain. Tu es mon berger. Un berger connaît chacune de ses brebis. Il ne les confond pas. Il ne les oublie pas. Il veille sur chacune avec attention. Alors je te remercie,
parce que je ne suis pas anonyme pour toi. Tu connais mon nom. Tu connais mes pensées. Tu connais mes luttes intérieures. Tu connais les zones de fragilité que personne ne voit. Tu es mon berger. Cela signifie que je n'ai pas à porter seul la responsabilité de tout diriger. Je n'ai pas à comprendre chaque détour. Je n'ai pas à prévoir chaque danger. Un berger voit plus loin que la brebis. Un berger sait où se trouvent les pâturages. Un berger discerne les loups avant que le troupeau ne les voie. Seigneur, apprends-moi à te faire confiance comme une brebis fait confiance à son berger. Combien de fois ai-je vécu dans la peur du manque? Peur de manquer de ressources. Peur de manquer d'amour. Peur de manquer d'opportunités. Peur de manquer de temps. Mais ta parole dit: je ne manquerai de rien. Ce verset ne promet pas l'abondance superficielle. Il promet la suffisance divine. Si tu es mon berger, alors tu pourvois. Tu pourvois à mes besoins spirituels. Tu pourvois à ma paix intérieure. Tu pourvois à ma force quotidienne. Donne-moi un cœur libéré de l'anxiété financière. Donne-moi un esprit libéré de la comparaison. Donne-moi une âme rassurée par ta fidélité. Que je cesse de courir après ce que le monde appelle sécurité. Que je repose dans ce que toi tu appelles confiance. Seigneur, tu ne me forces pas à courir sans cesse. Tu me fais reposer. Dans un monde qui glorifie l'agitation, tu valorises le repos. Tu me conduis vers des pâturages verts. Des lieux d'abondance spirituelle. Des espaces de respiration. Apprends-moi à m'arrêter. Apprends-moi à reconnaître les moments où mon âme est épuisée. Apprends-moi à accepter le repos comme un acte de foi. Car me reposer, c'est croire que tu travailles même quand je m'arrête. Je dépose mon hyperactivité. Je dépose mon besoin de performance. Je dépose ma pression intérieure. Conduis-moi vers tes pâturages. Seigneur, mon esprit est parfois troublé comme une mer agitée. Pensée rapide. Inquiétude récurrente. Souvenir douloureux. Mais toi, tu me diriges vers des eaux paisibles. Pas des eaux stagnantes, mais des eaux calmes. Une paix vivante. Une sérénité active. Un équilibre intérieur. Fais taire le bruit en moi. Que ta présence soit plus forte que mes préoccupations. Que ta paix surpasse mes raisonnements. Je veux apprendre à m'asseoir au bord de tes eaux paisibles. Seigneur, mon âme a parfois été blessée. Par des paroles. Par des échecs. Par des déceptions. Par des attentes non réalisées. Mais tu es celui qui restaure. Tu ne condamnes pas mes fissures. Tu ne méprises pas mes fragilités. Tu ne rejettes pas mes faiblesses. Tu répares. Tu reconstruis. Tu guéris. Tu redonnes vie. Restaure mon âme. Là où j'ai perdu la joie, redonne-la. Là où j'ai perdu la foi, ravive-la. Là où j'ai perdu l'espérance, renouvelle-la. Que ta restauration soit plus forte que mon passé. Seigneur, conduis-moi dans les bons chemins. Protège-moi des décisions impulsives. Protège-moi des raccourcis dangereux. Protège-moi des compromis silencieux. Guide-moi dans la droiture. Même si le chemin est plus long. Même s'il est moins visible. Même s'il demande plus de patience. Je veux marcher dans les sentiers de la justice pour l'honneur de ton nom. Que mes choix te reflètent. Que mes paroles te glorifient. Que mes actions soient alignées avec ta volonté. Seigneur, il existe des vallées, des saisons sombres, des périodes de silence, des moments de perte. Tu ne dis pas que je ne marcherai jamais dans la vallée. Tu dis que même là,
tu es avec moi. Et cela change tout. La vallée n'est pas une destination. C'est un passage. Ta présence transforme la peur en courage. Ta proximité transforme l'angoisse en assurance. Quand je traverse l'ombre, rappelle-moi que l'ombre prouve qu'il y a une lumière. Je ne crains aucun mal. Car tu es avec moi. Seigneur, ta houlette corrige. Ton bâton protège. Parfois ta correction me semble inconfortable. Mais elle est preuve d'amour. Tu ne me laisses pas m'égarer trop loin. Tu me rappelles à toi. Merci pour les limites que tu poses. Merci pour les avertissements intérieurs. Merci pour les rappels silencieux. Ta discipline est une sécurité. Même au milieu des adversités. Tu prépares une table. Tu n'attends pas que les ennemis disparaissent. Tu manifestes ta bonté en leur présence. Seigneur, apprends-moi à vivre dans la paix même quand tout autour semble conflictuel. Que ma confiance en toi soit visible. Que ma sérénité soit un témoignage. Tu oins ma tête d'huile. Tu honores. Tu consoles. Tu consacres. Ma coupe déborde. Non parce que je suis parfait, mais parce que tu es généreux. Seigneur, je ne suis pas poursuivi par la peur. Je ne suis pas poursuivi par la malédiction. Je suis poursuivi par ta bonté. Ta grâce me suit. Elle me précède. Elle m'entoure. Elle me relève. Et j'habiterai dans ta maison. Pas seulement à la fin de ma vie, mais dès maintenant, dans une communion constante. Berger fidèle, je te remets ma vie. Conduis-moi. Restaure-moi. Protège-moi. Nourris-moi. Apaise-moi. Je déclare que tu es mon berger. Je déclare que je ne manquerai de rien. Je déclare que ta bonté me suivra tous les jours de ma vie. Et même dans les vallées. Même dans les silences. Même dans les combats. Je marcherai avec toi. Amen.